Selanjutnya yang kedua, Bapak Ibu sekalian, kenapa kita selalu memperingati Maulid? Aga bettuanna wae Maulid? Maulid, kalau dalam bahasa Arab berarti onroanna jaji. Misalnya anak-anakta iye tertulis di dalam kartu keluarga, ya, misalnya Abdullah lahir di desa Samaelo, berarti Maulid Samaelo bettuanna. Bettuanna ero nananekko Samaelo jaji. Namanya Maulid. Tapi ko makkeda toi maulud, berarti iyaro ananae. Manusianya. Engka mato bicara Ogi, makkeda toi maulud iyaro. Yako bicara Arab maulud berarti iyaro nanae silalona jaji. Tapi ko maulud bicara Ogi berarti betta ladde ni jajinna, iyatu gangkanna maulud ni. Milad itu artinya adalah hari kelahirannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أشرف هذه الأمة بخير نبي أرسل، وأكرمها بخير كتاب أنزل، وأتمها بخير دين شرع. والصلاة والسلام على نبينا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. وبعد. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, Ibu Camat Pareppo atau yang mewakili, yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, yang sama-sama kita hormati, kita muliakan, Bapak Kepala Desa Samaelo, Bapak Ibu para tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, dan seluruh undangan yang insya Allah semuanya adalah calon-calon penghuni surga. Calon-calon penghuni surga, insya Allah. Mana de' gaga makkeda amin? Aga wa isappa iye ko di lino e. Tega manengngi lo lokka? Hah? Suruga. Ko to maccarita suruga magi na madodong ladde pattujutta pappeneddita. Makkeda saki amin. Aga bettuanna amin? Tarima madecengngi Puang. Bukan Pak Amin, tapi amin bettuanna tatarima madecengngi Puang. Alhamdulillah, Bapak Ibu, sesungguhnya kita ini sedang berada di dalam taman-taman surganya Allah. Pada engka manengngi ri laleng dare-dare surugana Puang Allah Ta'ala. Iyanaritu Masjid Al-Haramain, Nurul Haramain. Saya tidak tahu Masjid Nurul Haramain ini apakah nama orang atau nama kampung. Kalau di Arab sana orang mengatakan Al-Haramain, berarti yang dimaksud iyanaritu Mekah sibawa Madinah. Makana iyaro rajana Saudi ritellai Khadimul Haramain Syarifain, pelayan dua kota suci. De' wissengngi di ko hipajekko. Magi naritellai masijitta Nurul Haramain, cahaya Al-Haramain. Tapi paling tidak, Bapak Ibu sekalian, Al-Haramain cahaya dunia akhirat. Kalau kita tidak mau maksudkan cahaya dua kota suci, tapi cahaya dunia akhirat. Dan memang masjid itu adalah taman-taman surganya Allah di bumi ini. Oleh karena itu, Bapak Ibu sekalian, iye to matinulue lokka tama ri lalenna dare-dare surugana Puang Allah Ta'ala, pasti matti ipattamai ri lalenna suruga pappenyamenna ri esso ri munri. Nasaba, ketika kita hidup di dunia, kita sering memasuki taman-taman surganya Allah, iyanaritu masiji. Apa keistimewaannya masjid? Yang pertama yang dibangun oleh Nabi dalam hidupnya bukan rumah. Iyaro Nabitta, tania bola napatettong pertama wettunna tuo ri lino. Iyaro Nabitta, tania to hotele nabangun pertama wettunna tuo ri lino. Dan seterusnya. Tetapi yang dibangun pertama kali oleh Nabi adalah masjid. Makkeda anre gurutta Imam Az-Zarkasyi, ada apa di balik yang dilakukan oleh Nabi sehingga masjid yang pertama yang didirikan? Aga saba'na iyaro Nabitta pertama masiji nabangun? Saba' iyanaro dare-dare'na suruga. Tidak ada yang pertama yang dibangun oleh Nabi di dunia ini kecuali adalah masjid, sehingga nanti narekko kama i lino, hancuru i lino, de' to gaga bangunan kaminang terakhir hancuru sangadinna masiji. Itu disebutkan oleh Imam Az-Zarkasyi ri lalenna ceddi kitta ritella I'lamus Sajidi li Ahkamil Masajid. Jadi, masjid yang pertama yang dibangun dan bangunan yang paling terakhir hancur ketika dunia ini kiamat, iyanaritu masjid. Mudah-mudahan ilolongengngi barakka'na maulitta iye essoe, nasaba kita sedang berada di taman-taman surganya Allah. Yang kita akan bicarakan adalah sosok manusia yang paling terpuji. Setiap kita bermaulid, pasti makkeda manengngi maulid Nabi besar. De' nengka to makkeda maulid Nabi kecil. Tapi makkedaki maulid Nabi besar. Aganna maraja Nabitta. Aganna maloppo Nabitta. Aganna matanre Nabitta. Iyaro Nabitta mannessani Nabi. Iyaro Nabitta pejabat negara, Bapak Ibu sekalian, Raisud Daulah kata ulama, dia adalah pemimpin negara. Matanre tu pangka'na? Waktu maccarita pangka', matanre pangka'na Nabitta. Dia adalah seorang pemimpin negara. Tapi apakah pangkat-pangkat ini yang menyebabkan Nabi menjadi besar? Pangka'na ga Nabitta nassabari namalebbi namaraja? Ternyata cennia. Aganna pale? Iyanaro narampengengngi Puang Allah Ta'ala, napodangngi Nabitta makkeda, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Majeppu'i iko Muhammad, tau kaminang magello ampe kedona. Taddampengengnga Bapak Ibu, para jamaah maulid. De' gaga gunana matanre pangka'na ciddi tau ko de' gaga akhlakna. Tidak ada gunanya harta yang begitu banyak bagi seseorang dalam hidup ini ketika akhlaknya yang bermasalah. Ada seorang ulama, Imam Al-Khawarizmi, salah seorang ulama ahli matematika, riyadhah. Purai itanai. Makkeda, "Wahai Al-Khawarizmi, narekko engka tau magelloi akkalinongenna, bettuanna mega waramparanna, dapat siagai. Kamu akan memberikan berapa nilai?" Aga naseng Al-Khawarizmi? Seandainya ada orang hartanya banyak, maka saya akan memberikan nilai 10. Bagaimana kalau orang itu yang hartanya banyak juga pangkatnya tinggi? Saya akan berikan nilai 100. Bagaimana kalau orang itu hartanya banyak, pangkatnya tinggi, dan dia adalah keturunan yang baik? Siaga malengngi? Malengngi naseng nilai 1000. Pertanyaan terakhir, magani narekko mega waramparanna, matanre toni pangka'na, macca toni, magello toni keturunanna, tapi makonjai ampe kedona? Aga naseng anre gurutta Imam Al-Khawarizmi, ukurangi ceddi nilaina. Ukurangi ceddi siaga? Ibu-ibu? No. Tatambai tello'na matu ibu-ibu ero. No. 10, 100, 1000, tapi karena akhlak yang bermasalah, cuma satu yang dikurangi, angka 1. Ko tello bawang matteru, dengan ini. Inilah yang dimiliki oleh Nabi, Bapak Ibu sekalian. Iya tona narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Majeppu iya nautusuka Puang Allah Ta'ala untuk paddupai, pasukkui ampe kedo madeceng. De' nasala narekko engka panrita makkeda, "Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu." Ini ada seorang sastrawan dulu di Mesir, namanya Amirus Syu'ara Ahmad Syauqi, dia mengatakan, "Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat, fa in hum dhahabat akhlaquhum dhahabu." Umat, manusia, komunitas, mereka bisa bertahan hidup ketika akhlaknya masih ada. Tapi sebaliknya, umat itu, bangsa itu, komunitas itu, manusia itu akan hancur ketika akhlaknya tidak ada. Pemirsa, kalau kita bicara secara lebih besar, suatu bangsa bisa bertahan ketika akhlaknya masih dipertahankan. Tapi ko de'ni gaga akhlak ri lalenna iyaro kampongnge, tatajeng. Naseng Puang Allah Ta'ala, "Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha, fahaqqa 'alaihal qawlu fadammarnaha tadmira." Aja nubettuangi ri aya'e. Walemmani bawa kesimpulanna, makkeda narekko ri lalenna ceddia kampong, iyaro tau irennuang maneng, pigau anu magello, na tania anu magello napigau. Tau tajani. De'na tu nametta yabbusuangi tu kampongnge nahancur. Ini Allah yang mengatakan, bukan saya, bukan Nabi, bukan ulama, tapi Puang Allah Ta'ala sendiri. Inilah yang dibawa oleh Nabi, Bapak Ibu sekalian. Iya nahe napaggurung Nabitta. Iya tona alebbirenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi iya tu Nabitta, Bapak Ibu sekalian, tau kaminang malebbi, makana ritellai Ahmad Muhammad. Pa itu asenna Nabitta mega. Ahmad, Muhammad, Al-Mahi, Al-Hashim, Al-Aqib. Bukan ulama yang memberi nama Nabi, tapi Nabitta sendiri makkeda, "Ana Muhammadu, ana Ahmadu, ana Al-Mahi, ana Al-Hashim, ana Al-Aqib." Iya naseng ritellaka Ahmad, ritellaka Muhammad, Ritellaka Mahi, ritellaka Hasyim, ritella toka Aqib. Oh iya, memang jelaskan matu, rita meni mawettu, Pak, malampe-lampe. Accedde na de tona magaga. Jadi, iyaro Nabitta alebbirenna, sehingga kita mengatakan Nabi besar karena akhlaknya. Selanjutnya, yang kedua, Bapak Ibu sekalian, kenapa kita selalu memperingati Maulid? Aga bettuanna wae Maulid? Maulid, kalau dalam bahasa Arab berarti onroanna jaji. Misalnya anak-anakta iyehe tertulis di dalam kartu keluarga, ya, misalnya Abdullah lahir di desa Samaelo, berarti Maulid Samaelo bettuanna. Bettuanna ro nana ekko Samaelo jaji. Namanya Maulid. Tapi ko makkeda toi Maulud, berarti iyaro anak-anak'e. Manusianya. Engka mato bicara Ogi, makkeda toi Maulud iro. Yako bicara Arab Maulud berarti iyaro nanae silalona jaji. Tapi ko Maulud bicara Ogi berarti betta ladde ni jajinna, iyatu gangkanna Maulud ni. Milad itu artinya adalah hari kelahirannya. Paham nih? Ini yang anak-anak kita ini, Masya Allah. Engka yaseng maulud, engka yaseng maulid, engka yaseng milad. Iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, tidak ada manusia yang Allah utus, ciptakan di dunia ini, melebihi daripada Nabi. Jadi, alhamdulillah, tennapodo malebbi manengngi ri lalenna iya engkae masigi. Tapi utanaiki, malebbi memengngi ga sebelum de'pa to jaji? Hah? Malebbi memenni sebelum de'pa to jaji? Ko carane loki malebbi na de'pi gaga? Iyaro Nabitta, Bapak Ibu, de'pa najaji malebbi memenni. Engka muga tau makkuaro, de'pa najaji malebbi ni. Iyaro idi ummana, iyapa to malebbi, ko malebbi toki, jaji mani. Tapi Nabi itu memang sudah menjadi manusia yang mulia, padahal Nabi jauh-jauh sebelumnya de'pa najaji. Aga buktinna? Iyaro Nabitta, pangulutta Nabi Adam, makkeda anre gurutta Imam Al-Hakim, ketika Nabi Adam itu dikeluarkan oleh Allah dari surga, dia meminta ampun kepada Allah. "Eh, Puang, taddampengengnga kasi atassalangekku dengan kebenaran hambamu yang bernama Muhammad." Iya hadis iya ditulis di dalam kitab yang disebut Al-Mustadrak. Nongki anre gurutta Imam Al-Hakim. Jadi, iyaro naseng Nabitta, Nabi Adam, wettunna dipassu pole ri surugana Puang Allah Ta'ala, millau dampeng ri Puanna. "Eh, Puang, maafkanlah aku, ya Allah, dengan kebenaran kemuliaan yang telah Engkau berikan kepada hambamu yang bernama Muhammad." Engkani ga Nabitta iyaro esso? Engkani ga Nabitta iyaro wettue? De'pi gaga. Nabi Adam itu, Bapak Ibu sekalian, itu lato ke-83-nya Nabi. Nabi Adam sampai ke bawah Nabi Muhammad, lato 83. Iyatu Nabitta. Lato pertama, lato kedua, lato tiga, lato empat, lato lima, lato enam, lato keberapa, sampai lato terakhir, mentok Nabi Adam itu adalah lato ke-83-nya Nabi. Ettana ro? Etta. Kenapa Nabi Adam, dia tahu bahwa ada yang bernama Muhammad? Makkeda Puang Allah Ta'ala napudangngi Adam alaihissalatu wassalam, "Kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluqhu ba'du?" Pekkogi naseng carana misseng engka ritella Muhammad, na de'pa upancajiwi. Makkedai Nabi Adam alaihissalatu wassalam napudangngi Puang Allah Ta'ala, "Saya melihat namanya Muhammad itu bersama dengan namamu, ya Allah, bersanding di atas arasy." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sadaqta ya Adam, tongeng muasengngi Muhammad, Adam. Laula Muhammadun ma khalaqtuka, seandainya tania Muhammad de' upancajiko." Iyanaro alebbirenna Nabitta, de'pa najaji malebbi memenni. Sejak dia kecil, malebbi memang ni, sampai dia besar, sampai dia dewasa, sampai diangkat menjadi nabi, malebbi, sampai mati malebbi, narapi makkukue, 1498 taung labe'e malebbi mopa. Berapa umatnya Nabi sekarang, Bapak Ibu sekalian? Ada data statistik, penduduk bumi sekarang ini kurang lebih 7 miliar jumlahnya. Dari 7 miliar penduduk bumi itu, pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kurang lebih 2 miliar. Bayangkan kalau 2 miliar, taceddi mua miliar ilalenna siessoe rampe asenna Nabitta, tabbekka lima, apalagi naseng denre petta desa, massalawa tabbekka 10, tabbekka 100, tabbekka 1000. Engka muga tau simata irampe asenna. Tacciceng marrampe, tacciceng miliar, langsung ceddi miliar. Ini engka muga rampe asetta. Ibu-ibu, engka muga rampe asetta ini, makkukue? Hah? Urasa-rasa de gaga. De gaga rampe asetta, Ibu. Ya. Nabitta selalu disebut namanya. Alebbirenna ro ko simata irampe asenna, berarti to magello tu. Ko engka to simata irampe, rampe, rampe, to magello tu. Pak, biasana ko makonja itu de rampe asenna, illo doangengngi, tennapodo kasi pamate magatti. Cau manengngi mitai. Narampe jaki tauwe, narekko de to magello. Tapi ko narampe madeceng berarti magello itu. Manusia boleh mati, ya, tetapi ketika dia baik waktu masih hidupnya, itulah yang akan menjadi umurnya yang kedua. Makkedai passair e, "Daqatu qalbil mar'i qailatun lahu, innal hayata daqaiqun wa thawani, farfa' li nafsika ba'da mautika dzikraha, fa dzikru lil insani umrun tsani." Deno terjemahkan, kusimpulkan mani bawang. Makkedai ro tauwe cinampa bawang natuo, dena metta namate. Tapi ko engka tau cinampa tuo, magatti mate. Tapi wettunna tuo, magello iyampe kedona, pasti iyanaro matu mancaji umurnya yang kedua. De nengka dapettu simata narampe tau makkeda, "Be, iyanu engka ri lalenna kampotta ko disamaelo, kasi lewa gellona. Takku magatti mi mate kasi." Itulah umur yang keduanya orang itu selalu disebut namanya padahal mereka sudah tidak ada di tengah-tengah kita. Itulah juga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Magi na makkeda ka denre 1498. Sementara sekarang ke 1445. Iya. 1445 Hijriah ditambah 13 tahun di Mekah, siaga ni? Ditambah 40 tahun umur Nabi ketika dilantik, itulah 1498. 1498 taung labe'e jajinna Nabitta narapi makkukue. Semua kita yang ada di masjid ini senantiasa mengingat namanya beliau, bersalawat kepada beliau. Lampe itu. Ya, tambah tapi cedde. Denre alena petta desa, mabbicara masalah suruga. Apa trik-triknya supaya kita bisa mendapatkan surganya Allah? Gampang. Caranya adalah menjadilah umatnya Nabi yang baik. Ikutilah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Accueri salompena Nabitta, iruntu pasti suruga. Makkeda magai? Puang Allah Ta'ala makkeda, Bapak Ibu Ustaz. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Qul, wahai Muhammad, podang manengngi nasengngi ro tauwe, tana Mekah, tana Madinah. In kuntum tuhibbunallaha, narekko tongeng-tongeng maneng iko maneng tu naseng mappoji ko lao ri Puang Allah Ta'ala, fattabi'uni, mesti makkacue ko naseng lao ri iya. Jadi kalau kita ingin mendapatkan surga, harus mendapatkan cintanya Allah, Bapak Ibu sekalian. Bagaimana caranya mendapatkan cintanya Allah? Kuncinya kata Allah, "Fattabi'uni," accuerika naseng Nabi Muhammad. Ikutilah Nabi Muhammad, yuhibbukumullah, pasti napoji ko Puang Allah Ta'ala. Wa yaghfir lakum dzunubakum, nampuni atassalangemmu. Iyaro kuncina. Jadi ko to makkacue lao ri Nabitta, pasti napojiki Puang Allah Ta'ala. Pasti iyaro. Ini sudah harga mati. NKRI harga mati. Orang yang mengikut kepada Nabi pasti mendapatkan cintanya Allah. Dan orang yang mendapatkan cintanya Allah pasti suruga matu. Kawan. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Nah, niga-niga tunru lao ri Puang Allah Ta'ala, tunru lao ri surona, majeppu iyanatu tau lolongengngi upe'na upe'e. Aga na upe'na upe'e? Aga iya mattungke iyana yasengnge upe'? Iyanaritu narekko narengngi suruga pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah, yang terakhir, meloka caritangengngi cedde lise bolana Nabitta. Cedde bawang. Siaga ukuranna bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Iya masijie siaga ukuranna ya? Maluang-luang. Yang jelas iya masijittae lebih maloangi daripada bolana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada ulama atau ada riwayat mengatakan ukuran rumahnya Nabi itu hanya sekitar 4 kali 5 persegi. 4 meter sakkana, 5 meter lampena. Ko 4 meter sakkana, 4 meter sakkana, 5 meter lampena, dena cocok itaroi mega barang. Pada itu gaga yonroi. Makkeda pattamangi spring bed koro tellu. Dena cocok tama spring bed tellu koro ko 4 kali 5. Makanya Nabi itu, Bapak Ibu sekalian, de gaga spring bed na bolana tu. Hah? De gaga spring bed na bolana. Engka kaderana? De tu gaga kaderana. Engka kasorona? Tangkalingani. Makkeda gurutta Imam Tirmizi, Nabi itu isi rumahnya tappere bawang. Idi to riolo, idi to matuae. Zaman milenial, bukan. Zaman kolonial, bukan milenial. Engka ro dolo riolo ritella tappere dotta. Tappere. Namanya hasyun. Terbuat dari mana itu tappere rumahnya Nabitta? Taiya ro genrangi munri. Ini ro genrang. Aga dibuat genrang? Aga ro? Uli. Uli aga? Uli saping. Jadi iyaro tappere bolana Nabitta adalah kulit onta. Tegani monro matinro Nabitta, akkoniro yase'na oli ontana. Manyameng ga matinro ko yase'na oli ontae? Tacobai. Pernah suatu ketika Nabi itu, ketika dia tidur di malam hari, masessa Nabitta de naulle kasi matinro matanna, mausei de naulle matinro matanna. Pekkoni carana de naulle matinro matanna? Nakko mi yase'na oli ontae, tania kasoro, tania spring bed, de gaga kakaunna. Irita ko pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, kasi to ripojinna Puang Allah Ta'ala, mausei de naulle matinro, de naulle makkapedde matanna. Apa yang terjadi, Bapak Ibu sekalian? Keesokan harinya, Aisyah secara diam-diam malai care-care, nappa nalapiri iyaro, aga asenna ro, oli ontae, de napodangi Nabitta, akhirnya empuk. Matinro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, memba tinrona, nallupai moto massempajang tengnga benni. Subui, napodangi Aisyah, "Aisyah, aga mugaukengi naseng iyaro matinroku? Magi nanappaku matinro de ulle moto nataro, nappa mamma ladde seddi tinroku. Aga ngare pura mugaukengi?" Makkeda Aisyah, "Pura naseng ulapiri care-care nasaba witaki sare'na wenni, masessaki de naulle memma tinrota, makana utare." Makkeda Nabitta, "Alaiwi Aisyah." Daro. Ko idi kira-kira napakkuaro baineta, aga tapodangi? Lokka kinti ko seddiku tudang-tudang. Engka anu mualai. Lokka no. Tapi Nabi itu napodangi bainena Aisyah, "Coba buka katanya itu. Alaiwi. Saya tidak mau gara-gara enak tidurku, saya tidak bisa bangun salat tahajud." Itu gare Nabitta. Umar bin Khattab satu ketika masuk ke dalam rumah Nabi, silalona Nabitta moto, ponno mopa kessi rupanna, pilina. Makkedai pangulutta Umar, "Wahai Rasulullah, magi natapanrasa-rasa aleta makkuatu? Taullena tu naseng, ko liuki, matinroki, komi diasena kessie. Monro bawang naseng ro kessie, maddekke maneng ko dipilita, ko motoni. Mai na de to melo pappada-pada naseng iyaro rajana Persia ro." To gare rajana Persia ro, rajana Romawi ro, istanana, masya Allah, lewa gellona, springbedna, manyameng. Mai na de to melo pappada-pada, na idi na to ripojinna Puang Allah Taala, cica pamillo pasti naringi. Tangkalinga jawabanna Bapak Ibu sekalian Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iya naseng Umar, iyaro Nabitta narekko narampe sahaba'na Umar, de namakkeda Umar, makkeda iya naseng Ibnal Khattab. Iya naseng anakna Khattab, kan makkeda to Umar bin Khattab. Iya naseng anakna Khattab. Nakko eloka pappada-padai akkalinongekku sibawa rajana Persia sibawa Romawi, magampang. Bahkan ucaui narekko meloka. Tapi de naseng melo. Makkeda magi surona Puang Allah Taala de to melo. Makkeda nasaba ko manyameng-nyamengnga, engka matu sewa wettu ummaku mapeddi akkalinongenna, mapeddi ekonominna. Magani narekko mapeddi ekonominna, mapeddi akkalinongenna, tegani monro makkita. Dia akan melihat siapa? Dia mau melihat saya. Wah, Nabi kaya. Itu sih tanda tona Nabi ya kasih asi tona. Tapi makkeda Nabitta, kalau ada dari umatku yang ekonominya bermasalah, miskin hidupnya, dia tidak akan pernah bersedih. Kalaupun dia bersedih, bisa terobati karena dia pasti mengatakan, "Tania to bawang calaleku, Nabitta lagi makmato." Makana ritella ri Puang Allah Taala uswatun hasanah, akkacuereng magello. Sikuani ro kapang Bapak Ibu sekalian. Jadi ulle campuri. Apa ku penasarangi, tau undangmu ka paimeng. Tapi aja nakku he. Aku sini masih kecuali ya. Iya. Mega mo masiji kapang makawe pole. Nanti kita lanjutkan. Saya kira itulah tomatoa malebbiki, saudara-saudara malebbiki. Siaga egana, ya, alebbirenna Nabitta yang saya sebutkan ini, itu secuil saja, cedde bawang. Tapi taroni cedde, yang penting mabbarakka mui engka narisseng, makkeda iyaro Nabitta, tau kaminang malebbi ri Puang Allah Taala, malebbi sebelum jaji, malebbi wettunna jaji, malebbi wettunna mate, malebbi narapi makkukkoe, malebbi sampai dunia ini kiamat. Itulah kenapa Nabi disebut Ahmad, orang yang terpuji, Muhammad, orang yang terpuji. Saya kira demikian. Terima kasih. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum. Wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.